Título: La Tierra calma sin hablar, Silent Earth. Hay algo que muchas personas sienten, pero casi nadie sabe explicar. No tiene que ver con ideas, ni con creencias, ni con teorías. Tiene que ver con una sensación muy concreta. Cuando el ruido desaparece, algo dentro se recoloca solo. No es magia. No es sugestión. No es imaginación. Es el cuerpo recordando su ritmo original. Cuando caminas por un entorno natural, cuando te detienes cerca del mar, cuando te sientas en silencio sin estímulos constantes, ocurre algo sutil pero profundo. La respiración se hace más lenta. El pulso baja. La mente deja de empujar. La tierra no hace nada especial. No interviene. No corrige. Simplemente está. Y ese estar tiene un efecto regulador que el cuerpo reconoce sin necesidad de entenderlo. Vivimos en un mundo que no se detiene nunca. Pantallas, sonidos, opiniones, mensajes, urgencias. Incluso el descanso está lleno de ruido. Muchas personas creen que descansar es distraerse. Pero distraerse no es descansar. Es cambiar de estímulo. El cuerpo, mientras tanto, sigue en alerta. Y cuando el cuerpo no sale de la alerta, no se repara. No se regenera. No se ordena. Por eso tanta gente se siente cansada aunque duerma. Por eso hay una fatiga que no se va con vacaciones ni con explicaciones. No es falta de energía. Es falta de sincronía. La Tierra no funciona a la velocidad humana. No responde a la urgencia. No acelera para cumplir expectativas. Y ahí está su poder silencioso. Cuando entras en contacto con un entorno natural, tu sistema nervioso recibe una señal clara. No hay amenaza inmediata. No hay exigencia. No hay presión. Y entonces empieza a soltar. No necesitas creer en nada para que esto ocurra. No necesitas entenderlo. No necesitas ponerle nombre. Funciona igual para todos. El cuerpo humano fue diseñado para vivir en relación con la Tierra. Con su ritmo, con sus pausas, con sus ciclos. Cuando esa relación se rompe, aparecen señales. Irritabilidad, insomnio, ansiedad difusa, necesidad constante de estímulo, dificultad para estar en silencio. La mente intenta explicarlo. El cuerpo solo pide volver al ritmo que conoce. Haz crecer el canal, suscríbete, dale like y compártelo. Porque recordar estas cosas simples también es parte del despertar. La naturaleza no habla con palabras. No da discursos. No convence. Pero regula. Y regula porque no miente. No exige productividad. No compara. No empuja. Solo sostiene. Por eso muchas personas sienten alivio sin saber por qué cuando están en silencio natural. No es nostalgia. Es reconocimiento. El cuerpo reconoce un entorno donde no tiene que defenderse. Donde no tiene que reaccionar. Donde no tiene que demostrar nada. Y en ese reconocimiento, algo profundo se afloja. No se trata de huir de la ciudad. Ni de idealizar el campo. Ni de vivir desconectados del mundo. Se trata de recordar el ritmo. Devolverle al cuerpo espacios sin estímulo. Momentos sin exigencia. Instantes donde no haya nada que resolver. A veces bastan minutos. Mirar un árbol. Respirar sin pantalla. Escuchar el silencio sin llenarlo. Ahí la Tierra actúa. No como idea. No como concepto. Sino como equilibrio. Equilibrio que no se fuerza. Equilibrio que no se piensa. Equilibrio que ocurre cuando el cuerpo deja de estar en tensión constante.
Porque el cuerpo no necesita instrucciones para regularse. Necesita condiciones. Necesita pausas reales. Necesita contacto con lo simple. Necesita momentos donde no haya nada que optimizar. La Tierra ofrece eso de forma natural. No acelera cuando tú aceleras. No se altera cuando tú te alteras. Permanece. Y en esa permanencia, el cuerpo encuentra referencia. Por eso, cuando todo afuera parece inestable, volver a lo básico sostiene. Caminar sin objetivo. Respirar sin técnica. Estar sin justificarlo. No es escapismo. Es recalibración. La calma que nace de ahí no es euforia. Es solidez. Una sensación silenciosa de estar en el sitio correcto. Aunque no haya respuestas inmediatas. Ese es el equilibrio que la Tierra recuerda al cuerpo. Una y otra vez. Sin palabras. Sin prisa. Sin exigir nada a cambio. Antes de cerrar, recuerda esto. Haz crecer el canal, suscríbete, dale like y compártelo. Porque sostener espacios de calma también es un acto de conciencia. La luz no se impone, se recuerda. Este contenido no promueve odio, violencia, discriminación ni ataques personales o institucionales. Es una obra artística y reflexiva con fines de conciencia, expansión y transformación espiritual. Si este mensaje te incomoda, entonces cumplió su propósito. No respondas atacando, responde observando. Diskanten does not promote hate, violence, discrimination, or personal /institutional attacks. It is an artistic and reflective work intended for awareness, expansion, and spiritual transformation. If this message makes you uncomfortable, then it fulfilled its purpose. Don't respond by attacking, respond by observing.